إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، бусалба вежарий, везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Делах кхерийла шу. Шуна дӀахаийла, АллахӀ Делах кхерар, иза массо а дикачу хӀуманна бух хилар, массо а дикачу белхашна доккха догӀа ду иза, ялсаманин доккха догӀа и хилар дӀахаийла вайн массарна а. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «إن المتقين في جنات وعيون». Дуьнен чохь АллахӀах кхоьруш хила болуш болу нах, муттакъинаш аьлла хьахийна АллахӀ Дала. Дуьнен чохь шех кхоьруш хила болуш болу нах, уьш хир ма бу, шена чохь да а толуш лелаш, шена чохь вуно даккхий ниӀматаш долуш йолу ялсаманин чохь хир бу уьш боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. «ادخلوها بسلام آمنين». Цаьрга бохур ду уьш, иза ялсаманин неӀаре баьхкина, ялсамани чу богӀучу хенахь, малайкаша эр ду цаьрга: «Марша догӀийла шу, марша догӀийла шу», шайна цхьа а кхерам боцуш хӀинцул тӀаьхьа марша догӀийла шу бохуш, уьш ялсаманин чохь хир бу аьлла АллахӀ Дала муьлш? Муттакъинаш. Цундела муттакъи, хьо такъи валахь, такъи мила ву? АллахӀ Делах кхоьруш верг ву. Такъи мила ву? АллахӀ Дела виц ца веш верг ву. Такъи мила ву? АллахӀ Делан дозанаш лардийриг ву иза, дан дезарг дарций а, дита дезарг дитарций а. Такъи меттиг мичахь бу боху сийлахь волчу АллахӀ Дала? Ялсаманин чохь бу боху. Цундела оцу муттакъинашах хила гӀерташ, эттахь къахьега дезаш ду-кх вай. Цхьа а шеко яц, бусалба вежарий, дуьненан дахар хӀора денахь чекхдолуш, хӀора денахь денош моццул сиха дӀадоьлху, беттанаш моццул сиха дӀадоьлху, шераш мел сиха дӀадоьлху вайна. Иштта дӀадахар царна хьуна Ӏожалла тӀегӀерташ хилар, хьан дуьнен чу Ӏан йоккхуш йолу хан чекхйолуш хилар ма ду иза. АллахӀ Далла хьалха хьо дӀахӀотта веза хан тӀекхочуш ю хьуна, ойла йича-м инзаре боккха бохам бай иза. АллахӀан Далла хьалха дӀахӀотта хьан хан тӀекхочуш хилар. АллахӀана хьалха дӀахӀитта дезаш ду-кх вай, бусалба вежарий, сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу шена хьалха дӀахӀитта кечам бойтийла вайга, оцу балхана тавфикъ лойла вайна. «إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا». Дуьнен чохь болчу замангахь шайн Дела цхьаъ вина, шайн Дела АллахӀ ву аьлла, и Ӏибадат цӀеннеца АллахӀ Далла а деш, шайн динехь ма-бохху, дино ма-бохху, Къуръано, суннато ма-бохху, шайн хьал нисдина баккъала а бусалба нах, уьш дӀакхелхачу замангахь, «تتنزل عليهم الملائكة». Дуьссур ду царна тӀе малайкаш, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. ХӀун эр ду оцу малайкаша? «ألا تخافوا ولا تحزنوا». Ма кхералолахь, гӀайгӀане ма хилалахьний, эр ду-кх оцу малайкаша. Кхера ма лолахьний хӀинца, гӀайгӀане ма хилалахьний хӀинца. Оцу аятангахь ийман диллина болчарна вуно боккха кхаъ бу, вай бусалба вежарий. ХӀунда бу хьуна аьлча, цхьа а шеко йоцуш, валар вайга догӀур долуш ду, амма дуьнен чохь ша волчу замангахь АллахӀ Деле хьакъ ма-дду ийман диллина, АллахӀ Далла муьтӀахь хилла, АллахӀ Делан дозанаш лардина хила волуш волниг, Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатехь шен дахар дӀанисдина, цуьнан суннатана тӀаьхьа ваьзнарг, Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, весеташ кхочушдина хила волуш волниг, Делан важибаташ кхочушдина хила волуш волниг, кхидолу дисина долуш долу, хаза хин долуш долу Ӏибадаташ деш хила волуш волниг, адамашца, бусалба нахаца кӀеда-мерза волуш, хьаставелла волуш хила волуш волниг цхьа а шеко йоцуш, тӀаьххьара цуьнан дуьнен чохь долуш долу дахар, цуьнан дуьнен чохь йолуш йолу миноташ, тӀаьххьара дӀакхелхачу замангахь АллахӀ Делан пурбанца малайкаш тӀедогӀур ду царна, тӀехӀиттина болчарна и малайкаш гур дац, амма кхелхаш волчунна и малайкаш гур ду, хезаш хир ду. Оцу малайкаша эр ду кхаанаш бохуш: «Кхера ма лолахьний хьо хӀинца, хьо хӀинца гӀайгӀане ма хилалахьний, хьо тӀевоьдуш хила долуш долу эхарт балхана хьо гӀайгӀане ма хила, кхаъ бу хьуна, хьо гӀайгӀане ма хила, хӀара дуьненна хьайх дуьсуш долуш долу, хӀо дуьненна хьо гӀайгӀане ма хуьлийла», аьлла. «وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون». АллахӀ Делан дозанаш аша лардарций, АллахӀ Делан дин аша лардарций, Дала бохург аша кхочушдарций, Дала дита бохург аша дитарций, аша дуьнен чохь къахьегахь, Дела реза ван гӀерташ, аша и боху лелабахь, шуна хир ю шуна ялсамане. Жоьжахатин кӀелхьардевр ду шу, ялсамане хир ю шуна аьлла, АллахӀ Дала шуна ваӀда йина хила йолуш йолу ялсаманенца кхаъ бу шуна тахана. Хьо гӀайгӀане ма хилалахьний, хьо ялсамани чу воьдуш ву хьуна, Дела реза хиларе воьдуш ву хьуна, АллахӀ реза хилла хьуна, хьо кхера ма лолахьний бохуш, тӀаьххьара хьо дӀакхелхинчу миноташкахь хьо малайкаш догӀур ду-кх, ма боккха болх бу иза. Ай, бусалба вежарий. Ийман чохь, ирсе тӀаьхье йолуш дӀакхелхаш верг мила ву? И малайкаш шайна тӀедиснарг ву-кх. ХӀунда аьлча валар кхерам ма бу, ша лецна замангахь милли кхералур ма ву. Амма оцу хьолехь хьо кхера ца валийта, хьо ийманах ца вогӀийта, хьо ийман чохь волуш кхалхийтархьама, АллахӀ Дала дохкуьйтуш ма ду и малайкаш. Оцу малайкаша хьох теме вийр ву хьо, муххале а оцу АллахӀ Деле дӀагӀур ву-кх ша аьлла, шовкъе вийр ву-кх хьо. Маца вийр ву хьо? АллахӀ Делан дозанаш ахь лардинчул тӀаьхьа. Делан гергарчу нахехь хьо хиллачул тӀаьхьа. Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатехь хьо дӀанисвеллачул тӀаьхьа, цхьа а шеко йоцуш, хьо кхелхачу замангахь, хьо къиза а кхелхар вац хьуна, хьо кхеравелла Ӏадина а кхелхар вац хьуна, муххале а, кхаъ бу хьуна ялсаманенца, кхаъ бу хьуна Дела реза хиларца, АллахӀ реза хилла хьуна бохуш, АллахӀ Деле шовкъе волуш, Далла дуьхьал дӀагӀур ду-кх. АллахӀ Дала оцу хьоле догӀийла вай. АллахӀ Дала дӀакхелхачу замангахь ялсаманенца кхаъ бу хьуна бохуш, оцу малайкаша шайна кхаъ бохург болчарах дойла вай. Оцу малайкаша эр ду кхин тӀе: «نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة». Дуьнен чохь а ша шу накъостий дара хьуна, хьан накъостий дара хьуна шаьш. Оцу эхартахь хьо дӀакхелхинчул тӀаьхьа а хьоьца хир ду хьуна шаьш, хьо ларвеш хир ду хьуна шаьш, хьо ялсаманен чу кхаччалц массо а меттехь хьоьца хир ду хьо. Хьо гӀайгӀане ма хилалахьний, хьуна кхаъ бу хьуна ялсаманенца бохуш, оцу малайкаша хьеста а хьоьстуш, дӀавуьгур волуш ву-кх Делах кхоьруш хила волуш волу Делан лай. Ма боккха кхаъ бу иза, бусалба вежарий. Оцу аятангахь вайна мел боккха кхаъ бу хаьий шуна? И аяташ ша дерриге дагахь Ӏамийна, Ӏуьйранна, суьйранна деша а доьшуш, цуьнца марзо эццал оццул чӀогӀа кхаъ бу-кх оцунахь. Цундела АллахӀна хьалха вай дӀахӀитта дезаш хилар, оцу АллахӀ Дала вайга жоп доьхург хилар, тахана дуьнен чохь вай къахьегахь, вай оцу Далла хьалха юьхь кӀайхирг хилар, нагахь санна тахана вай Дела вицвина, Делан Элчан весеташ а дитина, вай дегӀан лаамашна тӀаьхьа а даьсна, иблисе вайш хьеха а дайтина, цхьа вочу харш чу а эгна вай дӀадоьлхахь, АллахӀна хьалха юьхьӀаьржа хӀуьттур ду вай. Вайн Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, кхана догӀучу къематденахь шу хӀора а АллахӀна хьалха дӀахӀуттур ву шуна, оцу АллахӀанний а, хьунний а юккъехь цхьа а толмаш деш, я малик хир дац шуна, я цхьа а пайхамар хир вац шуна, АллахӀ Дала хьайга жоп доьхур ду хьоьга аьлла. Ма доккха де ду иза, бусалба вежарий. Ма боккха болх бу иза, ахь ойла йича, хьо кхоьллина хила волуш волчу АллахӀ Дала шена хьалха дӀа а хӀоттийна, хьоьга массо а хӀуманах жоп доьхучу хенахь, ма ирсе хир ву-кх тахана кӀеззиг йолуш йолу замангахь, оцу дуьнен чохь кӀеззиг йолуш йолу хенан чохь, шен дегӀан лаамаш Ӏадда а битина, АллахӀ Делан дин лардина хила волуш волниг оцу денахь ма ирсе хир ву-кх. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шена хьалха дӀахӀиттинчу хенахь юьхь кӀай хиллачарах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен цхьаболу лайшна дай хьесап дийр ду аьлла-кх, АллахӀ Дала дай хьесап дойла вайна. Цхьа а шеко йоцуш, цхьаболчарна моьтту, шайн ма-товгӀа шаьш лелчий а, шайн луъург шаьш дичий а, шайн луъург шаьш дийцичий а, и дицделла, ца делла хьуна. Цхьаьллиг цхьа дош, хьан багара, хьан кийрара, хьан маттехула арадаьлла хила долуш долу цхьа дош дайна дац хьуна. И ахь ара, оха ара олуш лаьтташехь, и охьадожарна кхоьруш, сихонца и дӀаяздеш хьан белшаш тӀехь малайкаш ду хьуна. Кхана догӀучу къематдийнахь АллахӀ Дала терза хӀоттор ду вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чу хьахийна и терза: «ونضع الموازين القسط ليوم القيامة». Оцу къематдийнахь и лайш юхане хьаладенбина, царна хьесап дечу хенахь АллахӀ Дала Ша терза охьадуьллур ду аьлла-кх. Терза хӀоттор ду Ша, церан диканаш а, вонаш а цхьаццанна агӀо дохкуш узур ду Ша аьлла. «فلا تظلم نفس شيئا». Оцу денахь цхьана а дегӀан, цо ца динарг тӀетоьхна а, я цо динарг дицдина а, цхьана а дегӀан зулам дийр ма дац Ша. Сийлахь волчу АллахӀ Дала цхьанне цхьа а ма эшор ма дац Ша. «وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها». Цо динарг Чена буьртигал кӀеззиг хӀума и далахь а, дика далахь, вон далахь, и ша дерриге а цуьнан терзан охьадуьллур ма ду ша, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. «وكفى بنا حاسبين». Кхачаме ву ша боху, шен лайш лелош хила долу массо а белхаш, царна хьесап дарехь а, тӀаккха царна, тӀаккха бекхам барехь а. Цундела, хӀай Дела цхьаъ винарг, хӀай элча бакъ винарг, хӀай ла илаха иллаллах олуш верг, хӀай Мухьаммадун расулуллах олуш верг, собаре хилалахьний АллахӀ Далла тӀехь, АллахӀ Делан дин тӀехь собаре хилалахьний. АллахӀ Дала хьайна тӀедехкина хила долуш долу важибаташ кхочуш делахьний, АллахӀ Дала хьайна хьарам дина хила долуш долу белхаш Ӏаддиталахьний, Делан дозанаш ма хедаделахьний. «ولسوف يعطيك ربك فترضى». Тахана дуьнен чохь хьайн дегӀан лаьаш хила долуш долу хийла хӀума ахь Ӏаддам дуьтур ду, хьуна и хала хир ду, и хьуна ахь Ӏаддита дезаш хила долуш долу хӀума кхин тӀе иблисо хьуна марза дийр ду. Хьуна хала хила далахь а, амма хӀетте а, кхана догӀучу къематденахь а, тахана хьо ларвалар бахьана долуш АллахӀ Дала хьайна лун долуш долниг ца хаьа хьуна. Хьан хӀинца кхетам бац, эхартахь АллахӀ Дала хьайна делла хила долуш долу ниӀматаш, оцунна хьо чӀогӀа реза хир ву хьуна, сийлахь волчу АллахӀ Дала ма-аллара: «ولسوف يعطيك ربك فترضى». ТӀаьхьа, эхартахь, хьан Дала хьуна дӀалур ду хьуна даккхий ниӀматаш, тӀаккха хьо реза хир ву хьуна боху. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ялсаман охӀланах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала баккъала ийман диллинчарах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ша везар лойла вайн. Шен элча везар лойла вайн. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан довзар лойла вайн. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан тӀаьхьадазар лойла вайн. Сийлахь волчу АллахӀ Дала элча вовзар лойла вайн. Элчан суннат довзар лойла вайн. Сийлахь волчу АллахӀ Дала эцу элчан суннатан, цуьнан весеташна тӀаьхьадазар лойла вайн. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Шен къинхетам бойла-кх вайх. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ийман чохь долуш кхалхар лойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ийман чохь долуш гӀиттар лойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала жоьжахатенах лардойла вай, кош Ӏазабах лардойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ялсаман охӀланах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу ялсаманен чохь долуш долу, оццул долуш долу и ниӀматаш дицдеш хила долуш долу ниӀмат лойла вайна. И хӀун ниӀмат ду аьлчи, АллахӀ Деле хьажар ду-кх. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Шен цӀеначу лайшех дойла вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم، وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.